doživjeli Vukovar! Vukovar! Nema veze ako se utrne utrniš. I nova godina. Svi za jednoga, jedan za sve! Svi za jednoga, jedan za sve! Svi za jednoga, jedan za sve! Vukovar! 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 Ne daj ga! Ne daj ga! Ne daj ga! Vukovar! Priziv savjesti! Hrvatska! Vi šta mu radi svima sila? Hrvatska! Ustani! Hrvatska! Ustani! Hrvatska! Ustani! Hrvatska! Ustani! Hrvatska! Ustani! Hrvatska! Krvnici! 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 Hoćete izići? Nema veze. Evo mi vas puštamo, gospođo, izađite van. Nećete, gledajte si ovu djecu, pljuvat će po vama. Jel želite izići? Ajde, ajde. Bravo! To ti može baka biti, ali te nije sram. To ti je baka može biti. Zapovjedi, zapovjedi. Radi Tuđmana, evo ga. Šta radite to? Pa sram vas bilo! Krvnici! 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 Sine, pogradi se. Na mamu ruku dižeš. I ti isto. S ovim tu sa sine. Ne dirajte me, gospođo, ne dirajte, molim vas, nemojte me dirati. Pa nemojte vi dirat njih. Mami, mamu. Hoćete udariti? Svi za jednoga, jedan za sve! Kaj si to oca nosite? Kaj si to oca nosite? Kaj si to oca nosite? Šta bi vi rekli kad bi došli s police skoro mrtav? Moje djece mi je sad Amira nogama. Da si to hrvatskog naroda radite. On to ne bi radio svoje godine. Pa gledaj šta ti radiš, srami se, sine. Sramite se. I ti isto. Kako bi vi gledali da vam djeca Svi vi moji djeca možete vidjeti. Moja dječica su se morala vaditi svi školovani. Slušajte, majko. Moj muž ode gradi na ovaj Zagreb. Ajde, I radi. Da vi uživate danas. I lopovska postavka svi strana. Odi, sine, slušaj svoju savjest. Odi police. Vidi da imaš srce. Vidi da imaš srce. Pridružiti se djetetu Boga svijeta. Ljubite, majko, odi. Odi, sine. Poslušaj svoju majku. Poslušajte. Odi, sine, slušaj. Utidi da te ne budu ljudi profiljali. Majkino čergo, slušaj. To ne valja raditi. To je vanjutsko. I ti mi dušo možeš. Sudski uvršitelj je tako odlučio kako je vi morate izići van. I to je tako, mi vam na to ne možemo utjecati. Priziv savjesti može se pozvati. Na priziv savjesti se pozvati. Da mi vas... Priziv savjesti! Priziv savjesti! Nemojte. Priziv savjesti! Držite ruke. Majka, Drž se! Polako, gospođo. Jel imate djeca? majka se mora pasti. Pusti mi sad nogu! Nemojte tako napraviti. Šta radi? Pusti mi nogu sad kad dole! Sine, nosi majku. Oba brojke, oba brojke. Ajde, sad. Srećo moja. Odi sine. Odi majke. Glasajte za Živi zid. Odi majki na ljubavi, odi. Više nećete ovo morati raditi. Odi majki na ljubavi. Imate tablet. Pauza. Odi majki na ljubavi. Odi. Pauza. Odi srećo. Odi molim. O, evo moji sinovi. Nemojte invalida!
Jedno je kad vi izmed sebe, drugo je kad su žene. Za noge dvojica, ajmo! Nemoj. Ne ide, ona je bolesna žena prije 2 mjeseca operirana, pa jeste vi normalni. Čerice moje, ne može. Vukovar! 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 Noge odneste čovjeka van. Ajmo. Jer ovo nije prva obitelj, a ni zadnja. Biće puno još obitelji koje ćete morati na ovo. I ovu ženu kada je prije operirala dugo na debelom crevinu. Samo će broj aktivista rasti, onda ćete imati od 200 ljudi da ćete morati. Pucam ruka! Imamo ruke! Idemo! Biće sad, pa čovjeku su nogu slomili, kako neće biti? Svi u zid! Živi zid! Svi u zid! Nemojte im dati lakše. Gospođo, i vas čeka deložacija, sutra će vas nositi kod svoj vašem domu. Mi ćemo vam pomoći da se dignete. Oni će vam pomoći da vas isele. Pomoć će vam da vas isele, da od vas naprave beskućnicu. Oni će vam sutra doći pomoć na vašu adresu. To je sva pomoć. Pomoć će vam da vas baci na cestu. To je sva pomoć koju od njih možete očekivati. Deložaciji smo kod vas, gospođe, to znate. I uvijek smo uz vas. I bit ćemo uz vas. A ne znam, samo bi pitala, sa 65 godina u parku svaku noć da me ganjaju bez ikakve adrese, ne znam kako ćete onda postupati prema meni. Pisat će vam kaznu. Tjerat će vas... Tužit će vas da ste skitnica, da skitate. No nek tuže, ja drugdje nemam, jedino da odem na Miroševac da se ukucam. To oni hoće, to oni hoće. Pa to oni hoće da se ljudi počnu. Pa možda će i to biti, možda i to bude. Pazi, ruke mu uzmi. Pazi, polako. Pa nemojte ga tako vući. Polako. Ne, ma nemoj, boli me koljeno, ma ne. Daj, pušti me. Evo još što zove. Ma ne, boli me, malo me boli rame, ma nemoj, pa čija je to ruka? Ajde, lagano. Boli me. Lagano. Pa boli me, pusti me dole. Preuzmi. Tako. Da ovoga ramena. Pa naravno, pa svi. Pa pazite samo na poluge, ljudi. Pazite samo na poluge, nekom da ruku ne slomiš, I čupaj. Kuca nešto! Kažem, ovo vam nije ni prva ni zadnja deložacija i kažem, mi ćemo se potruditi da vam budem svaka deložacija ovakva. Sam će na svaki put biti sve veći broj, dok se god sustav ne promijeni. Jer ovo je političko pitanje, ovo nije pravosudno pitanje, pravno pitanje. Ovo je činjenično stanje, a ne pravno. To vas nisu naučili. Nosi ga, ajde. Dobro je. Dobro je. Ruka! Ruka!